Definitivamente los pacientes que son roncadores, primero tienen un problema social, ya que incluso esto es causa de divorcios. En la actualidad lo hemos visto como una importante causa de problemas a nivel familiar, problema social, porque el paciente pues, va a tener temor de dormir en frente de otras personas. Y aparte de esto, lo médico, lo más grave es que cuando pasa mucho tiempo en un paciente roncador, esto generalmente evoluciona a una enfermedad que es más grave, que se conoce como SAOS, que es el síndrome de apnea obstructiva del sueño. Esta enfermedad ya nos indica que el paciente está dejando de respirar en las noches y que hay una disminución del oxígeno en su sangre, y esto puede traer consecuencias muy graves, incluso la muerte a largo plazo.